Ok, tɔnyewo, egbe medo wezɔ na wo va emɔ dzi. Nu yi medi be míasrɔ̃ egbe nye be ale yi nàte ŋu awɔ channel art. Channel art eyae nye ele YouTube video kpɔ le wò phone dzi alo wò laptop dzi. Ne eva channel ƒe channel button ya dzi, wòakpɔ be channel art eya nye ya. Enu yi woyɔna be channel art eya nye ya. Kelvin. Ne enye ame yeye le mɔ dzi la, mègaŋlɔ be wodze agba ne na subscribe. Ne subscribe vɔ la, na mɛ na ame ɖe. Ɖewomahi ame ɖe akpɔ nane asrɔ̃ le eme. Ok, mige ɖe eme. Ta channel art ɖe, leke amewo wɔnɛ? Ne èlé ŋku ɖe eŋu la, channel art ekpena ɖe amewo ŋu be you can get more view. Wo nu ya, Instagram ƒe button enye ya, Facebook enye ya, Snapchat enye ya kple nu bubuwoe. Social media button wo woate ŋu akɔ de eme eya nye ma wò kɔ da ɖe. Ta ne ezi asi eya ɖa akɔ kɔ yi ɖe wo Instagram ne yi ɖe Facebook kple Snapchat. Ne eya nye snap nuka Ninja podcast. Ok, mi kɔe ma kɔ da ɖe akpa ɖe. Software yi me zãna kɔ wɔna recording eya koŋ le nyiwo akpa dzi eya nye Canva. La ɖeko na yi ɖe www.canva.com ekema wa register, ele free, makɔ naɖeke kɔ kpe ɖe ŋu, free, makɔ ga kɔ ƒle o. Nu yiwo medi be manɔ fiafia le mɔ dzi nye nu yiwo nanɔ zazã for free. Ele gɔme si ɖe. Ekema mi ge ɖe me zɔ. Fifia ne ge ɖe channel art nia Canva me la, option woe le me nɔ ye nu ya wo zã. Ta ne nya zi search button ko la, nu sia nu edi be ya edit la, wo ɖeko wòatia le nuwo me. Ta le kpɔɖeŋu me, channel art ya me be matia fifi la YouTube thumbnail. Eya tse mekɔ wɔna nyewo recording, mekɔ wɔna nyewo editing woe. Ta mage ɖe channel art me, mi ge ɖe channel art me. Ne ge ɖe channel art me la, ana option woe, free version kple paid version. Vɔ megakɔ paid version o, ka nua me kpɔ. Ne ekpɔ be wona wò eye woana wò for free la, ekpɔ ya wa, efia be wòaxe fe ma. Eya woaxe fe ma, mayi ɖe dzi eme. Ne nya kpɔ be wowɔ design ɖe gade atsia ŋu ko wòaxe fe ma. Ne eva afi la, ekpɔ ɖe, ele blank. Ne eva afi la, ele free, woate ŋu aze. Eya ne eza ta mi kɔe blank. Mi kɔe blank kple susu be míadi naɖewo pictures ɖewoe. Mayi ɖe teƒe ɖe va yi download pictures yiwo edi be yeakɔ kɔ de me. For example, eyi me gbɔ miafia gbe fifi la, ɖe me va yi download picture ɖewoe. Ne ezi asi eya ma kpɔ ɖa, eya ele free, mele sure be ele free. Ta ne eze asi dzi la, automatically la, a feed informa ah mele free o. Ah, eya mele free o. Ne nya kpɔ wonya kɔ wire gauze ya wokɔ te ɖe eŋu ko efia be mate ŋu aze o. Aha. Ta eya ma ɖe ɖa, ta ma kpɔe ɖa ɖe hã ɖeko nɔ anyi ɖe delete le fi. Ekema yi delete ɖa. Woazi eya tsɛ. Woa delete ɖa. Woazi eya. A delete ɖa. Ta ne delete nua ƒete la, eme kɔ. Eyi me wɔ va yi nye ya. Nye ŋutɔ me edit eya le free. Ta abe ale me le gblɔ kpɔ free nye ya. Free. Free. Ne le ŋku ɖe fi wòakpɔ be woŋlɔ free. Eya paid version nye ya. Ele free. Ta ne le free tigbe woate ŋu akɔe kɔ da ɖe edzi. Wo ƒete woava automatic. Ne nya zi asi dzi ko automatic, just click on it. Ne nya click ɖe edzi ko free ava emɔ dzi na wɔe. Vɔ fifi la megbɔ wo zagbe ta ma delete wo ƒete ekpɔe ɖa ɖe. Ma delete wo ƒete. Ale me wɔna edit woe ɖeko wòatrɔ na ɖe nu eve ɖewo le edzi ko. Ekpa woe nye madzo yie ɖa. Ok. Ta nye fifi la la medi be makɔ nye ŋutɔ nye full pictures woe kɔ de nuwo me. Ta nu yi woawɔ nye be woayi ɖe upload. Ta woazi upload. Ava dzi eme le fi. Pictures ya ƒete nye upload woe nye ŋutɔwo photo nyea. Ta ne me zi dzi fifi la la ava mɔ dzi nam. Vɔ nye megbɔ zagbe o. Ta maɖe art wo ƒete ɖa. Matutu heya. Ne matutu nye ŋutɔ ɖa. Ok, ta mi va yi upload pictures ɔ. Ne mi yi ɖe, ne me yi ɖe channel ɖe, mage ɖe, awo ma yi ɖe desktop, ma me kɔ new pictures ɖewo kɔ da ɖe. Ta ma yi ɖe desktop. Ne me yi ɖe desktop ta mage ɖe fi. Ke ma va tsɔ new picture ya. Ok, wobe picture ma te ŋu upload o. Haɖe be elolo akpata. Aha, picture elolo akpata. Each image must be less than 25 megabyte. Ekpɔ ɖe in size. Try uploading this file again once you've reduced your size. Efia be ma didi size ekpɔtɔ ema hafi mate ŋu azãe. In that case la, mate ŋu akɔ the same procedure a editing. Aha. Ta me upload picture fifi la pic ne me va fi la button ɖewoe nye ya me de kɔ da ɖe fi. Maʋu wo kpɔ be aʋu ɖa. Eʋu nam. Button wo ʋu nam. Ta ho ʋu nam la eya me di be ne wòanɔ gɔmea nam ta me zi dzi. Fifi la la eya eva abe nyewo channel art. Eya zagbe me gbɔ le background. Ele eya za le background kple susu be ne ekpɔe ɖe ekpɔe ɖe nyewo channel art ema. Vɔ eya kura tse yi elolo nam akpa. Makpɔ be mate ŋu akɔ original size a. Awɔ eya mele ewɔ wòle wòle esue akpa. Aha. Mele original size ɖi. Original size ɖi. Mate ŋu atsɔe abe ya tututu. Ekema azɔ hafi makɔ nyewo foto kɔ va. Ekema mava crop nyewo fotoa kple susu be ne wòasɔ kple nu yi dzi mele. Ma crop nyewo fotoa. Eme crop vɔ la, ne yi dzi me nam viɖe. Ne wòava xa dzi. Ok. Mava yi dzi down zɔ. Eya nye ok. Fifi la la, mate ŋu akɔ ya kɔ da ɖe fi. Kple susu be ne wòa blend na, mahe kpɔ be aha. Ne mehe la, efia be ne automatically efia aha. Ya nye ma. Enu yi medi be ne wòawɔ ema. Picture yi medi be mazã nye ya. Ekpɔe ɖa ɖe. Picture medi be mazã nye ya. Ta ne mezi fi ko la, e blend ɖe me. Vɔ akpɔ ahadzi be ahadziwo le kɔna kɔna nɛ. Ekpɔe ɖe, ahadziwo le kɔna kɔna nɛ. Mate ŋu adi nu bubuwo kɔ de eme. Yi ne eva nyewo channel la, wòakpɔ be nye ŋutɔe le channel dzi. Ta eya wòate ŋu adownload sigbe or ne elɔ̃ la, ɖeko wòahe kɔ yi ɖe dzieme viɖe. Ayi fi kɔ va dzieme because nu ya va dzɔe nye be tso le fi kɔ va eya ko adze le wo channel me. Tso le fi kɔ va fi eya ko adze le wo channel me. Aha. Ta ne ewɔ vɔ la, wòate ŋu ava fi ava adjust. Ekpɔe ɖa ɖe contrast enye ya eye ana be ekpɔ ɖe nane le tɔtrɔ le picture ŋu. Ekpɔe ɖa ɖe efia be edi be color ne te nuɔ. Aha. Eya tse ne edi be ne eme ne kɔ la ekpɔa ekpɔa ta wòate ŋu adjust ye be na adjust kple susu be ne wòanɔ brighten. Ne ame ɖe va dzi la wòate ŋu akpɔ nu yi ta wòva dzi. Ne eya manɔ eme la wòate ŋu aflip pictures wɔe. Wòate ŋu afilter wɔe tse ana wo effect pete. Ekpɔe ɖe. Ta fifi la ne ewɔ vɔ la ɖeko ava fi ava zi download. Ta fifi la mele mɔ dzie ma. Mele mɔ dzi kple susu be mate ŋu mate ŋu atrɔ nyewo channel art ya. Ta ne mezi fi la, mava edit channel art. Sigbe wòtse wòawɔ ema, ekema atsi na be na select le wò laptop dzi alo wò phone dzi. Ekema wòava download. Ne va download picture mi edit fifi la eya nye ya. Picture mi edit fifi la nye ya. Ta ma select azi open nɛ. Ekema eya ŋutɔ aʋu eɖokui. Ne ʋu vɔ la, naɖe le magafia wò fifi la le mɔ dzi. Ne ʋu vɔ la, eya nye ma ʋu. Eya nye ma ʋu. Edo vɔ nye menya edze be ƒete ne do ne do va. Vɔ nye menya nu kata. Adjusted and crop no. We haven't gotten to that point. Edze be ƒete ne do va ne makpɔ woƒe eƒe kekeme makpɔ eƒe ale yi eme kɔ. Edze be ƒete ne do va nye menya nu kata nye kɔmputa menam ya. Vɔ wo ƒete ado va wòakpɔe eya ɖe eya efia be kɔmputa desktop dzie mia sigbe wòakpɔ me ma. Ne meva fi la wòakpɔ me abe ale yi nele nye kpɔ le fi. Ne meva fi ema wòakpɔ me abe le mobile phone dzi sigbe wòakpɔ me ma. Le TV dzi sigbe wòakpɔ me ma. TV dzi edze be nenɔ full aƒe. Aha ta nye menya nu kata wò cut egbe half sigbe o. Vɔ míatsɔe sigbe nu yi le veve ɖe ma. Ne picture ya medzɔ dzi na wò la wòate ŋu ava fi a cancel. Ne cancel ko la matrɔ o. Efia be picture gale eteƒe nam. Ekpɔe ɖa ɖe efia be picture gale eteƒe nam. Ma download yi. Download wo le ne wòmedi be yeanɛ ŋkɔ o la, eya kura space mele míanɛ ŋkɔ o. Ta nu yi wòawɔe nye be ɖeko woa download yi. Ta mi download vɔ mi yi ɖe míabe channel art me. Ne míava yi. Zi eya dzi, míaƒe pen ya dzi, míazi edit channel art. Ekpɔe ɖe? Ekema míava yi tsɔ míaƒe foto yi mí edit fifi la. Ya nye number makpɔ ɖa. Ya nye number 1 ya le fi. Ekema mazi open nɛ. Miawoe tɔgbe, tɔgbe, tɔgbe Charlie. Ele loading. Ne load vɔ ko la, eya wifi zã me ɖe. Ne load vɔ ko la, woakpɔ be eva zɔ. Tɔgbe. Ta eya ne edzɔ dzi na wò la, ne elɔ̃ la, woate ŋu azi crop, Tɔgbe. Adjust the crop. Ekpɔe ɖa ɖe, eya nye yawo nam le fi, adjust the crop. Miawo. Ta mate ŋu aɖe asi le ŋu si gbe alo mate ŋu ahe acrop yi ale yi medzi be ne wòanɔ nam. Ekpɔe ɖe, eya adjust the crop. Crop awo ema mele adjust. Ne meɖe asi le ŋu si gbe la, efia be si gbe wòa crop ema. Akɔ da mi gbɔ makpɔ preview ɖa, device preview. Si gbe madze le nua dzi ema. Ale madze le nua dzi ma, haɖe aɖe me cross, me crop yi ta. Ta mi tsɔe be si gbe, ok, nye ama select yi, ok. Ne nanɔ na ɖe kpɔ. Ele loading. New channel art ema e change. Ele new channel art kpɔ ɖe. Etrɔ. Eya nye new channel logo. Channel logo eya nye ya. Eya tse mate ŋu atrɔe akɔ nu bubu ɖe sia ɖe kɔ da ɖe teƒe. Mate ŋu atrɔe ne nya zi pen ya dzi ko eya tse atrɔ na wò. Aha. Ta enyu yi medi be míasrɔ̃ egbe ma. Mebia ŋkeke ƒe dzɔgbenyui na ame sia ame. Ne be ya edit megaŋlɔ be o Canva. Makɔ wo link kɔ da ɖe video gɔme game míanɔ kame. Ok. Megaŋlɔ be o lo dze agba ne na subscribe ne na mɛ na ame ɖe. Aha. Ok, míanɔ kame. Mawu, Fucking fight back.